Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün Dyson SV10 modelinizin bataryasını nasıl değiştireceğinizi adım adım göstereceğiz. Öncelikle ihtiyacımız olan aletleri hazırlayalım. Bir tornavida seti, uygun boyutta bir yıldız tornavida ve bir çift eldiven almanız gerekecek. Ayrıca, yeni bataryanızı da yanınıza almayı unutmayın. İlk adım, cihazınızı kapatmak ve fişten çekmektir. Güvenliğiniz için bu çok önemlidir. Şimdi, Dyson SV10'un arka tarafındaki vidaları bulmamız gerekiyor. Yıldız tornavida ile bu vidaları dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir yere koymayı unutmayın. Vidaladıktan sonra, arka kapağı nazikçe kaldırın. Burada, bataryayı göreceksiniz. Eski bataryayı çıkarmak için, yan kenarlardaki kolları çekerek serbest bırakın. Eski bataryayı çıkardıktan sonra, iç kısmı temizlemek önemlidir. Cihazınızın performansını artıracaktır. Temizlemek için bir fırça veya hava spreyi kullanabilirsiniz. Şimdi yeni bataryanızı alıp yerine yerleştirin. Bataryayı yerleştirirken, kenarlardaki kolların tam oturduğundan emin olun. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, böylece tüm bu işlemleri profesyonellere bırakabilirsiniz. Yeni batarya yerinde olduğuna göre, arka kapağı tekrar kapatabiliriz. Kapağı yerleştirirken, vidaları tekrar takmayı unutmayın. Tüm vidaları sıkıca kapattığınızdan emin olun. Bu cihazınızın güvenli çalışması için kritik öneme sahiptir. Son olarak, cihazınızı tekrar açın ve yeni bataryanın düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer her şey yolundaysa, tebrikler. Dyson SV10'unuz artık yeni bataryasıyla çalışmaya hazır. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifi alarak süreci daha da kolaylaştırabilirsiniz. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok diyerek bize ulaşabilirsiniz. Bu hizmetlerimizde size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.